bana hu tinggalkan nasara pasolatan yang biarang di sini Tuhan Yesus domaki saihu loroku Yesus olo aku namai
Shalom dehita saluhutna. Pinangi doma tu hita dama lodaina ala neng bongot nama akal pangula tu bagas joroon dipangi doma tu hita asa jonco kita saluhutna. Hudul mahita saluhutna. Shalom. Jala selama hari Minggu ma dihita salutna tarlumumi ma tuakka dongan nami na paladrope dotami marsaur di bagasan permingotta di bagas joruni tuhatta anggiat ma parsaurta sadarion makurhon las diroha dok dame di bagasan ngulut tabi tau hasangapon di tuhatta Yesus Kristus. Ada orang serta mulai kebaktiatta atong tapahoh marohatta martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari di mahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia,
na manapalangi doho tanoon. Amin. Marub ulup tu debatama ale sadok tanoon. Edeon hamu mahamlion di guarna. Marmulia bayan hamu puji-pujianna. Dok hamu mamandok debata. Tung nasok kaldo akka pambahenanmu. Binahen ni natibul ni gogom. Ikon marsoba tuho akka musum. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, holan ala ni asini roham sambingdo, ubahen na tarbahen hami marpungu di jolom, marsada ni roham martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonomu do na pinangi do nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidon nami, lehon mana tahu hangulan nami, lehon ma dihami saliling dihas yang anon, parbinotoan dihas tongami, doho dihanguluan saliling lilingna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata patujulu dijamita turpuk tu ari mingguta sadarion ima na tersurat di sada raja-raja biddu 10 pitu mamuka mesian ayat 10 pitu sahak rodi ayat 24 tajahama secara responsoria soma hata ni tuhata
Jadi dung salpu aka jabi todeng, marsahid ma anak ni perempuan sorangan nai, pola pasang situ sahidna lostos hosana. Dungi ninna selia mamandok nasida, buan tuson anak mi. Dungi dibuat selia ma anak nai sian apuanna, las dibuan ibana tu gijang, tu bilut na di inganan nai, jala dia pehon ibana tu podomanna. Dungi di pabustang ma ibana tulu hali di gijang tidak danaki, uhud jojo tu Jehovah nin nama, ale Jehovah debataku, ua paula mahosa di danakon tu bagasan ibana. Dungi dibuat seelia ma dak danaki, jala dibuan sian biluk pergijang tu toru, jala dilehon ibana tu inana huhut didok seelia, idama namangulu do anak mon. Ido saatna mertua ma akan nombege hata ni debata jala no pepsa. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tapajonok matu tu dibata di bagasan uduk dok serep ni roha. Tatopoti madosata tu dibata amatai. Jala tapangido matu ibana. Holan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Hasesaan ni dosata. Atong tapahoho maruhata. Martangiang mahita di bagasan rohatabi.
martangiang mahita, ale amanami parholong roha, rodo hami marsoba tu adopamu, manopoti jala manulsoli sude dosa dohot panglasan nami, asima roham di hami, sesama sude najat dosa nahubek kami di jolom, ala ni holong ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus namate humapap hami. Amin. Las tabigema baga-baga ni debata taringo tuhasani dosata. Ay musa peaka dolok jala humutal akarubian. Alay anggo asiasiku naso tupa musa sianho. Jala padannya hademakku naso tupa humordit ninna Jehovah si asiho. Hasangapum ma di debata na digijang. Amin. Hata ni debata nagabi ruhut ningolunai baru di bagasan mingguta sadarion ima na tersurat sian sada Korintus bido onom ayat 20 songomahata nituhata ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to dibuna ay debata do napunai ido hatana atong mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugoi mahami mangulahon na hobar tu hatami. Di
taha tidakku maha porsyautai. Songon na hina tidakku ni dongata saha porsyaon di pertibion atong rak mandok mahita. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nama no palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai ima nati dibohon ni si Maria naga begabiar setor di perbadia adorang soha bubuhan ido tuhata nama naon na bernit di pamuman ni silatus nama te terpadal do ibana di hau pinarsilang jala tua tu banotoru dung di tanah namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga lahundur di siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tu tanon manguhumi alak na mangulu dohot namate au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak kesten akka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia hatain namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot dia nguluan na sora sudah amin. Shalom. Kita mendengarkan berita jemaat pada minggu hari ini, Minggu Jubilate. Poin yang kedua yang menyampaikan firman pada kebaktian minggu siang ini, Amang Pendeta J. Lubis MTH. Poin yang ketiga, waktu dan tempat pertanyaan atau kebaktian sektor minggu ini. Pada hari Selasa 10 Mei 2022 pukul 20 WIB di sektor 2 di rumah keluarga CPNT P. Tampu Bolon Boru Hasugian Jalan Pintu Air nomor 42. Di sektor 3 di rumah keluarga Penatua H. Simarmata Boru Nenggolan alamat Jalan SM Raja Gang Sahata nomor 12. Sektor 6 keluarga E. Siregar Boru Situmpul Jalan Sempurna Ujung Komplek Tripiona. Pada hari Rabu 11 Mei 2022 pukul 20 WIB di sektor 1 di rumah keluarga E. Butar-Butar Boru Bakara Komplek Gereja GKPI. Di sektor 4 di rumah keluarga CPNT H. Tambunan Boru Sianturi Jalan Seksama Gang Bersama nomor 69. Di sektor 5 keluarga Penatua SL Tobing Boru Nababan alamat Jalan SM Raja Gang Kasih. Di sektor 7 di rumah keluarga Nyonya Simbolon Penatua R Boru Huta Barat Jalan Pelangi. Poin keempat, ibadah video YouTube. Pada hari ini Minggu 8 Mei 2022, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 10 WIB. Poin yang kelima, kebaktian gabungan seksi perempuan. Kebaktian gabungan seksi perempuan dilaksanakan pada hari Kamis 12 Mei 2022. Masuk pukul 16 WIB. Dihimbau kepada semua perempuan yang telah naik sidi mengikuti kebaktian tersebut. Poin yang keenam, kebaktian seksi pria. Kebaktian seksi pria dilaksanakan pada hari Sabtu 14 Mei 2022. Masuk pukul 19 WIB. Dihimbau kepada semua pria yang telah naik sidi mengikuti kebaktian tersebut. Poin yang ketujuh, penahbisan penatua. Pada hari ini Minggu 8 Mei 2022 di jemaat kita dilaksanakan penahbisan penatua pada kebaktian siang ini. Bagi yang pertama Amang P. Tambunan
Tampu Bolon, maaf. Yang kedua Amang P. Sihaan. Yang ketiga Amang H. Tambunan. Dan setelah selesai kebaktian dilanjutkan dengan acara ramah tamah penyambutan penatua bersama majelis dan keluarga serta utusan sektor masing-masing 2 orang bertempat di gedung sekolah minggu. Poin yang ke-8, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu 8 Mei 2022 kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan biaya pembangunan rumah dinas dan kantor Korwil 2 Medan Deli Serdang. Demikian berita jemaat pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapasada marohata martangya kita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus. Puji-pujian dohot hasangapon madiguarmu nabadeu sobau kami saluhuna huriamon. Dina marlas niroa hami ditugu hohami tu bagas coromon lama muji pasanga guarmi. Tarlumubi manong ali Tuhan dina majalo hatami kebibohal ni partodenai parngulon nami di pardalanan ninggulu nami. Tuhan, di ibadah nami arianon, homa totong, nama buka rohato dinami, asa tari hutok kami saluhuna ulon na badio di julum. Di pata cahoba, di parmangguan namion, di patupa di huriam nang di bagas masing-masing huriam marhite live streaming. Jalo mohon gabi pujian hasangapon di kuarmu oleh di bata nami. Nang songoni Tuhan disakapi huriam marhite program ni huriam dinapatupa partangyangan manang kebaktian di tongan ni bagas ni huriami oleh Tuhan. Nang kebaktian manang partangyangan seksi perempuan, kebaktian manang partangyangan seksi pria. Hodosi pangasaonon nami ale Tuhan asa marhiti tugu to dinami daging nami romang ihuton partangyangan ale Tuhan. Asa marbohal kami dihanguluan nami marhiti hatam nam pujian nami. Ditikion ale Tuhan disakapi huriam dinalau pasahatun pilihan tu pembangunan rumah dinas dan kantor Korwil wilayah Medan Deli Serdang. Homa nama buka rohanami marhite pasu-pasu nanung pasahak mutu kami. Asa tapatu pahami pasahat tutua dupam wali Tuhan debata. Tuhan tokinai neng sahat hatami tolhas di tonga-tonga nami. Homa totong nama mimpin roh atau dinami asa tarcalo kami saluhuna kebenaran ni hatami di tonga-tonga ning ulu nami. Tarlumo bimale Tuhan dinaung sidungan nong hatami di tonga-tonga ni parmingguan namion. Patu pauni huriama marhite na posom pemberkatan manang pamasu-masuon calon penetua nalaho gabe penetua di tonga-tonga ni huriamon ima amang P. Tapubolon, P. Siahaan, Hatambunan. Hodo nama jo jala hodo nama milik nasida le Tuhan disialani pargugui jala buka roha pikiran nasida asa dileo tikina na uli na denggani dinamangulahon jujum di tongani huriamon nang saluhut na keluarga pe asa di pasada homa tewan roha nasida lau totong sada roha nasida mangulahon panggilan ya le Tuhan. Tuhan debata go dope si panggiluan nami tua dopam alai pos doroha nami saluhut nasaka nami nang kebutuhan nami ngajumulo ho ale Tuhan mabotoi na hobar tungulu nami pasaha mayale Tuhan marhite lo moni roham di tonga-tonga ningulu nami asima doham dihami ale Tuhan upasahat tami tangyang namion holan marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti, ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Kuriani Tuhata na hinahulungan di bagasan guarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata nagabe si hanguluhonota di bagasan tikion, imana dienet sian ulaun ni apostel sia, mamuka may sian ayat 36 sahat rodi ayat 40. Songonom didok disi hatani Tuhata tatangihom ma. Dungi adong ma di Joppe paropuan sada na Porsea na margoar Tabita astuan na hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na dinggan dohot mabahen asini roha. Tongomma diaka ari marsahi tibana laos mate. Jadi diburi ma ibana dipeakom ma tubilut pergijang. Alai jonok do huta lidda tu huta Joppe. Jadi terbegema tuaka dongan si Petrus disih. Gabe disuruh ma dua halak manopo tibana mangapoi. Asa hato pibana rotu mopot nasida. Jadi hehe ma si Petrus madongani nasida. Asa duk sahat ditogihom maibana tubilut pergijang. Jadi Roma madapot tonibana saluhut boru-boru nama balu akana tumatangis. Di patuduhot tu ibana ulos dohot abit akana pinaulini si Tabita. Adorang rap dope dohot nasida. Alai di palau si Petrus manasida saluhutna. Dungi mersinggang ma ibana martangiang. Di dopakon ma bakei. Di dokma. Oh Tabita hehe maho. Jadi di pabidok ma matana. Dungi di ida na ni idana si Petrus hudul ma ibana. Jadi disurdukom ma tanganna pahehehon ibana. Dungi di joma akka nabadia rodi akka boru-boru na mabalu. Di pajongjong ma ibana mangolu di jolo ni nasida. Dungi sarma idi boto saluhutna pangisi ni huta Joppe. Jadi toropdo gabe Porsea di Tuhani. Alai nania do lelengna ibana mian di huta Joppe. Sorang disada halak na margoar Simon si Pauli hulik kuling. Ido sahatna. Huriani Tuhata na hinahulongan di bagasan gowarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Didok sada padohan songonon. Hamatean na humacit manang hamatean na sumabor di Portibion dohot di ari na naingro dada hamatean di bagasan daging. Alai hamatean ni haporseaon pakirimon dohot holong do. Molo mangolu daging alai mate haporseaon mate pakirimon dohot holong ommana ni dokna mangolu alai nunga mate dia rupan ni debata dang adong belapatanna. Dang adong argana. Jala didok musengan alai molo mangolu haporseaon mangolu pakirimo dot mangolu holong
nakpe mate pamatang sasitongna iko juppa do muse hanguluan na pinahehe ni debata di ari nanengro. Jadi alani tabereng majon waeng tu bagasan hadiriota ganup marsada-sada mangulu hita di bagasan pamatang alai ate naung tung mate do hitan waeng di hapor siaon pakirimo doho tolong maka si suadama hanguluamu alai molo mangolu do hapor siaon mangolu pakirimon mangolu nang holong nakpe mangu mate secara perdagingon alai mangulu doi di bagasan Tuhani au nakingan sahirana gemetar do hita mangedehon edde nomor 370 ayat cadai hehe do museng pamatakon sian tanomanoninna uberek sunda gudang hohom dang edehon ama mejir ruhruai narohaku memang dangaung dupe rana maddo kitor lancar-lancar mati na mangin nati danga dong ati alai puasa dipaingot tita di bagasa tikion hehe do museng pamatakon siat tanomanon suang mangolu bahenon ni Tuhaku haleluya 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 ima mulu denggan hapor seonna pakirimo do tolonga di masa nguluna molunga be mate ibana di pasahat wingana persatu kinani ala yakin do hita adong musengan haheheon amin ido pos nirohatta dada songon na asing gabi terjadi inkarnasi ulu musek kita gabi babiat ulu gabi bodat museng ido dia agama na asing dah na inkarnasi ate ala yang go hita daw di pahehe do hita doho daging nai baru songop pamatang tahian rupana do terusna jialani haduan bajupang dua kana porsia di surga hasonangani alai dang adong bedisi hagiut ni daging so ni kun naga mati tangga no di surgui kawin mengawini di situ inna dang adong besi dang adong be kawin mengawini si alai sudia kana porsia di pahehe Tuhani merdaging nai baru songon pamatang ni aka suru-suruan manak song pamatang ni Jesus nau kehesian namate dang di ihoti aka ngulu daging obbe di hamuna manami do tinanami na inaholongan di bagasan gowarni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus nakinga di dokdo sada padohan ima di diodolan manang di tema huaso ni debata na panguluhon huaso ni debata na panguluhon hata panguluhon tudos doi tu na pahehehon tu na pajongjokon tu na pahicaton asa gabi bui sitong jalahot jongjong jala mangulu buri di patudus song kita na makehejol manamurum itu kan mulut adungoi bana apalagi geleng ta ngadungoi mana seulu pe mata nai delibereng o seras jongjong baru pe jongjoko ningom baru pe jongjong imana do denggan alai nama sai perlu kota tusi laho pahehehon akan naung mate baik secara perdagingon baik secara haporseaon baik secara pakrimo do tolong idok di bagasa tikion ikom mangasahon huaso ni Tuhani buasa alana huaso ni Tuhan debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus nunga patar manaluhon huaso ni hamatean huaso ni sibolis dot huaso ni portibion alani do di jauhon odolan ni jamitaon huaso ni debata na panguluhon songonima nang akan na porsea dohot na poso ni debata sa sitong na di tonga ni portibion di dia pehita mian di dia pehita sorang di dia pehita maringanan naikon sibuanota ima hanguluan haheheon dohot hai baruon ningulu nasia debata di bagasan Yesus Kristus songonima na masa di huta Joppe
didokon adong sada perempuan na Persea. Moloyok di bahasa Indonesia, dia adalah seorang murid. Dia sahalak perempuan na macai godang mangulahon aka ulaon na denggan dohot aka ulaon asini roha. Ima didok di ayat 26. Jadi didok muse ibana na sumurung mangulahon aka ulaon na denggan dohot na patupahon asini roha. Bahkan ulau dohot pangurupion na pinatupan ni si Tabita membawakan pengaruh, membawakan dampak, membawakan perubahan. Nabui padenggaton ngolu ni saluhurna aka jolma narong di humaliangna. Secara khusus aka perempuan nakpesa sitong na potensi manang talenta nadong di bana ima di si Tabita holan seorang penjahit doi bana. Hola penjahit doi bana, penjahit pakaian perempuan nang do tak ke bawah. Alai ulau dohot pangurupion na pinatupan si Tabita wujud di ngoluna sungguh luar biasa. Tuaka na humaliangna, tuaka ina na mabalu, tuaka lansia pe berpengaruh doi bana. Apa yang si Tabita jomblo don. Di sepanjang Alkitab dohota kabuku dango di katurangan na menikah atau tidak ibana. Alai hira rap doaka penafsir madokon bahwa si Tabita jomblo. Dan muli bana. Alai ala na Persea ibana, ala na wijau ibana Yesus do hangolua jala luaon disado gulmi ningoluna didok sai di patu paimana do ulaon na denggan na adul sian ulaon yakana asing. Dohot na mangulaon asini roha. Alaima didok di sadatiki marsai do si Tabitaon jalamate. Jadi unang arong madokon ay dingga dong yan ulaon niya matau base tormati oninna. Dingga piha porsion na, dingga pulon na mate ro. Alai parmate na tong asing beda sosial kana asing ate. Itu. Jadi didok begitu mate si Tabita marujung ngoluna alai justru parmate ni si Tabitai manosoi akka situan na torop laho makalaputi saluhut na rikot tu si Tabita dakolan na torop dakon niya na mabalu dakolan na rungi humaliang na alai humalapu dona sida mangalului aka pangula ni Huria ima idok di bagasa tikion apostel ima si Petrus babuahon naung mate si Tabita na burju na markasurungan na marulaon na denggan di tonga-tonga ni muluna. Tabereng di si parmate ni si Tabita sungguh diargahon di hari koton jolma na toropi. Ayang go dihita tabereng mo larong dongan na mate may bereng bohi do ate. Ari do dah. Anggo songon na kiri do bereng cemati ulu lahot tulu halak situ pe ulu dua rotu si. O situ lingkungan na. Iro. Tapak-tapak tadi tidak ta. Iro. Alai mo songon torna hebat tabereng do rongi pe dakka tulungan gudang ngesi. Dakla jolma gudang rongi pe go. So binoto songon dia. Alai ngo si Tabita na pe jomblo ibana rupani dangga be dok kona kanatoropi na mate pulu do na mate makar dak bolen na. Alai tor dihalaputi do diulahod do dia kana dengan suak songoni nak pangula ni Huria dihalaputi do secara si Petrus hola di bege mara mate si Tabita Victor hobas do rohana laho manopot si Tabita mamereng bakkenai. Alai ima hebatna ro si Petrus dada holam madok dohot marhabut ni roha tang dok ni mana kita nangi imana tahu tapatupate dohot marhabut ni roha jarang mahu berek kami satonga-tongat tamadokatan ni debata tikerong marhabut ni roha hanya turut berduka cita nadingkat donin na apa yang anggo si Petrus dah Olad jijupa ibana
bakeni sita bitai itur disuruh bando kena toropi asa haruar. Hira-hira masa ikut disuruh haruar mulu martang yang tuaka ulang-ulang tertentu. Jawabannya, biasanya mulu melakukan pelayanan okultisme dak perlu gurang jolma disi. Alana boy do akana doho disi dak persea gabe gagal aka ulau. Dia si Petrus pe dirajumi mana do aka jolma naro pedak sudi persea ini memang. Keluar jo hamu ini mana? Keluar. Alai laus disima rupani na parjolo di patupa si Petrus lau mengadopi hamatiani lau mengadopi habot ni rohai lau mengadopi persirangan disi pada saat ini na dibuka si Petrus dah ada pola tangis si bananak pada bujus tabita. Alai di patupai banai dok dungi martangi yang masih Petrus jala marsinggang tua dopan di depata jala di dok mai mana si oh Tabita hehe maho laus hehe ma si Tabita di papiduk ma matana jala mangulu ibana museng jala di pasahat ma si Tabita tu saluhutna akana adong di luat Jope secara khusus tuaka ina-ina nama balu didok di bagasan Tikion. Alaina yang didok di huita di bahasa Tikion di hamuna amanami do tinanami buasai di patupa si Petrus. Buasai di ulahu si Petrus. Oh Tabita hehe maho. Sadado nanaik patudu konon na disi. Iya si Petrus porsea si tutudo ibana bahwa haheheo sian namate ikon masa di ngolu ni akana porsea ala nunga di taluho Jesus huaso ni hamatean dohot huaso ni sibolis ala ni do ala ida da pola di pengo beta sunari basa tikon asalong namate kutapangulu daon alenunga di leobe sada kepastian na pasti di tonga-tonga ni akana porsea naik mangolu do museng jolmai hehe jala pe baroni di bata daging do pematang na secara khusus aka na porsea mana tahirim alai to tukan tabereng dison asabui taida do dipakilalahoni ba basa hola Tabita pada saat ini na mengadupi songoni. Jawaban na dokon marhasurungan ni mana mabain na denggad di bagasak kapersiaon dohot mangulahon asini roh. Sianda ini maju suku kita di bagasa Tikion aka lansia maju parjulo. Hira-hira ngahya hamu patupahon ulang asini roha contohnya di GGP tuna netra dohot tu mamre ngahya. Nang gusto nagali hamulensiya na siya dope ngahya polakya dope kan polakya dope tapi ang Roma tuhani mersugot sulia kalensia mulang nyalap ikut jolo mabah dia konido tutuna netra do tu mamre nang gopala 5 hali isino kya mabali 5 hali tang dope gonopi mersugot ti atena contoh narwi ima ulaon asini roha macayarga hiedoi dia dopan ni di bata song Tabita ipakai bana nguluna sungguh-sungguh gawe pasu-pasu tuaka na humaliang gawe pasu-pasu tuaka ina na mabalu gawe pasu-pasu ibana tuaka na humaliang ay say manggugo ibana mangalehon ulaon asini roha. Aduk sada na baru yayasan berdiri di luar negeri do rumah makan. Jadi yang dijual di nasida hanya kentang dengan daging. Alai alana puna yayasan manang restoranon pendeta. Jala tukang parkir na pe pendeta do. Jadi hubering madisi buasa ulu pendeta on mangulahuni. Ibani mana madisi. Naik patu paun nami sada ulaun nama cayarga di tonga-tonga ni hasianganon. Jadi 80% pendapatan ni restorani dibayar mai lau mangurupi aka jolma
na mangadupi songo citaonon ima songo namasan waeng di piga-piga negara ala ni penindasa doa takkan asing. Jadi 80% ma keuntungan ni restoran naon di pasaha ma itu holan na 10% be 20%. Hola 20% do hasil keuntungan ni nagabe membiayai sudia hani perusahaan. Jadi dok kejol mama rugi do ho inda daw. Mamora do ho daw. Haci di tau ko daw. Yakid doau nahu pasahat tami gabe dipakai debata hami gabe tangan ni debata lau pasahaton asido tolong rohani debata tu sadok portibionin. Tuaka yatim piatu. Jadi songo saunari bawa nina sida tu piga-piga negara lau pasahaton saluranon. Tiap bulan dan berhenti. Namar lapata doi nang dipaingot bahwa ulaon asini roha nyakana porsea iko patar doi di tonga-tonga ni ngoluon. Jaleido ulauta. Jaleido si hobasatta. Jaleido si patu-pauta. Dada songon na tabereng nuaeng nunga di anjurhon jala keputusan ni rapot tadi ate. Asadong diakoni sosial berapapun kau kasih lakukanlah. Manang 500 pe baim madisi. Dak soal gudang na. Alai huber kami paling dono tibo 40 kakak na mga leoni. 500 kakak hita. Jadi 40 kakak berarti 410 nai murum dobe. Mulai sedero kehe mahamu. Ini. Jelo dusi pangoluon. Roha naung mate dia kaulau nasini roha. Ido si paheheon dia kana porsea. Ido si pangoluon dia kana porsea. Ha porseaon naung mate. Ido si pangoluon. Ido si paheheon. Dada pola ikon hanguluan ni pamatang nong mati si paheheon na margadao. Anggoy ngong jaminan na be hehe do museng jol maisyan tadi ko nakingan bukid detay ako pinakison na mga dehoni songlir pe ber song na humitir do naraku sarupa hami sudah hutur-huturin naraku hehe do museng pamatakonin na ay mangulu do biate so mati do pe anggo diudia pas mo na te. Alay memang di gereja, odo bihadi hede honon. Ido. Hehe do musing pamatakos ya tanomanon, suang mangulu bahir itu aku haleluya haleluya ninna. Alay nanang dipaingo di bagasan tikion, di somma sa sitong na peranan niya ka na porsea, di tonga-tonga niya kahasiang non. Iko mabuan hanguluan, iko mabua paheheon, iko pahicaton ha porseaon, pakirimo doho tolong. Asa dapat ngolu na sitong di tonga-tonga ni hasiang anon. Ima si tabita. Idoki ba na halak na? Porsea. Sude ulaon na, sude pakatayon na, sude pabahinan na. Gabe ula-ula na sitong. Gabe si bualas ni roha. Dohot, ulo-ulo. Pola ipamasok si tabita. Tu Facebook doh tu Messenger tu ya doh tu dia pabainan nai alami maksa hati dangarong dobe ido anggun waeng buaro dia biholan mensos do nama mora dia kapabainata doh dia astar songon na hebat kita kan bangap pibana selfie super julu pengen manginang meido rotor dong na selfie super julu alaya pala na margara tayo ma di basa tikion awin na rohakku do mauliate ma ilio di bata pangatusion lau manopa media sosialon alana muli baik ko di si bura-bura hangata na sohasea dot hata na jorbut na mangicahi dohot na mabay na susumatu jolma tiap tahun may di paingot Facebook ipaingot-ingot Facebook paingot to dusam Facebook paingot ton pangalahom. Jadi molo di baik ko di si maburay tu jolma berengon ni geleng mu bahaw pumuy sa 10 tahun na nanaing ro berat tiup pukon tang bereson na julon on na maburay kari jona yun. Facebook du bobohoni. Jela unang dang berani beris Facebook be alana
10 tahun na salpu ba bisi adong setiap tahun di paingo tahu. Halo berbagi nina. Ya dewe kamu na tu Facebook. Ya. Ingot ma, saat tu na tinggal kubur tibion, mula-hula me tiap tahun di paingot anggo hojol menajugul mau. Saat tu bahu pum, odo-odo mo jol menajugul do pukuin nama. Anggo sita bita dang unang gosere nama becongoni tibana. Betul-betul. Jenuaing jolma berbeda patu-panu suringgan tang be pamangan on nama. Tek. Cut. Dang ya mang. Sitor tapat bayi ni jolo. Anggo sita bita tang pola di komersial honi mana. Alai gabi terberita ibana jol mana sumurung mabayan na dinggan mabayan hagugon di tonga-tonga ni parangulun na. Jala tabereng pe di bagasan tikio di hamuna amanami dohotina nami nang pertohona pe ima si Petrus pada saati natutong maniop do gomos hayeon ni Kristus ya tonga-tonga ni akkana mate. Ibana pe jongjong di tonga-tonga ni habot ni roha, jongjong di tonga-tonga ni pergumulan, jongjong di tonga-tonga ni hamaolon, jongjong di tonga-tonga ni parsorion. Betul-betul do ibana mabuan haeheon dohot hanguluan di dia ibana mian jala maringana. Buasa di dok songoni, songon natabereng di bagasa turpukon, adong do piga hal na pinatupa ni si Petrus, laho papatarho kaheheoni, hanguluani, hahicatonisian, hakahamatean ni daging, hapurseaon, pakrimon nang dohot tolongi. Na parjolo di dok ima di ayat 40, martangiang dohot marsinggang tua dopan ni debata. Martangiang dohot marsinggang tua dopan ni debata. Buasa onna perjulu di pasahat si Petrus. Buasa dang idokon imana turut berduka cita atas kematian Tabita yang begitu baik, yang begitu luar biasa. Naringgas manupahi dot akan asing. Buasa dang idokon imana perjulu. Ala idok kibana do. Ala tumpos situ turohan si Petrus bahwa huaso ni hamatean dot huaso ni si bolis nunga ditaluhon marhite-hite haheheon ni Kristus sia tonga-tonga ni akkana mate ala nido akkana porsea do taka partohona di bagasan tikion iko borhat do hita majamitahon haheheon hanguluan do tai baruon na sia debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon dok di Pilipito luai 10 asa hutada ibana dohot gogo ni haheheon nai rodi hasa saur ni akka hapur suhoni dina gabe sa pangalaho au dohot ibana di hamateani. Jadi alani pe di bagasan tikio di hamuna amanami dohot inanami. Apakah kita nuaik sedang mate hapur siota, mate pakrimota, mate holongta, mate keberduliatta di bagasan tikion. Nabui pahehehoni holan huaso ni debata di bagasan Yesus Kristus. Nau kehesian namatei ima nabui pahehehoni. Halak nama boto Yesus do hanguluan anggo so pajupang imana do Yesus anggo so jalebana Yesus di bagasan panglona tudos tu nama terus asitongna hapor siau pakrimon do tolong ni di bagasan paranguluan. Alani to kasih do dia itu 42 nakinga di si dungi ya pusada. Jadi disurdukon matanganna pahehehon ibana dijoma akan abadia rodia kaparopuan nabalu pajong jokon ibana mangulu tujolo ni nasida. Jadi lau somma sasitongna nagabe jauh na balga tuhita di bagasan tikion di mingguta sadarion ima di minggu lasniroha olop-olop di jauh hita manang di dia pehita mian, di dia pehita maringanan, di dia pehita mulau-laun, di dia pehita marhajong-jongan, di paingok dohita di basa tikion, asa gabe sibuan hangulua kita, asa gabe sibuan hai baruo kita, asa gabe sibuan las niroa kita, di tonga-tonga ninguluon daging nang dohot todi, terlumubi ma nang di dongan calon penatua, nagabe penatua di bagasan tikion, dang adong ulaun ni situa, dang adong ulaun ni partohonan, dang adong ulaun ni akka parhalado,
naung jinu ni debata secara khusus di bagasa tikion. Didok di bagasan tikion ima asa borhat do gabe panguluhon. Asa borhat do lao patupahon lasniroha. Asa borhat lao patupahon haluaon tu sadok portibion. Jadi alanido di bagasa tikion ulaon ni aka pangulai dia ada holas citatus ya tiamang. Aido. Dakola citatus noni. Alai ula tohonan hasit tuau ni ikut di bagasa fungsi doi. Asa marlapatan. Jela asa boy. Alanido di ulaon ni situa na pitui danga dong dibayar di si khusus merjamita. Alai ulaon na pitui idokonaha manugihon akaruas asa dopro marminggu. Majujui akka sekolah minggu asaro tu permingguan. Manikir akkana marsahit. Patuguhon rohani akkana marsak do takkana magopu. Mangurubi padita lau patupahon akka pelayanan. Baru mapermudu-mudu akka pilihan dot arta na adong di tonga-tonga ni kuriai. Jadi sudah ulah ni ulah panguluhon. Ulah hopa denggaton, ulah hopa baruhon. Alanido di bagasan tikion, au hiado bahasa ada step mesongonon, terjauh, terpilit, terpakai. Alia ronggo terjauh, terpilit, terpakai. Alania, ala dianggap tohonan hasitu ni hola status dan fungsi. Jadi rajumi mana hola nemare gede dulonna. Halain bahasa tikir dang, macai tak kasih dokon. Iko borhat gabe panguluhon. Iko borhat mabuan hai barwon. Iko borhat kita songo si Petrus di tonga-tonga ni nguluon. Dinalaho majalo maka tidakon pagjojo nasian debata. Nak kita karuas be ido dipangido di bagasan tikion. Alanido didok di bagasan hatan itu hatta. Imate mana kuasa ni debata na panguluhon, kuasa Tuhan yang membangkitkan. Alani di bagasan tikion dina pasaha to pilih peho pasaha maido to dina mangolu. Moli pasaha to pe akka ulau diakoni sosial tonga-tonga ni hurion pasaha maido to dina mangolu. Molo di ulah hokope na mangurupi di tonga-tonga ni ngoluon bae maido to dina mangolu. Dada asa unang terkenal. Dah. Alanido di bagasa tikion, kosudido hita di jauh asa borhat lau panguluhon, dohot memberikan kuasa kebangkitan daripada Kristus, asa marhite-hite-hiti, dia bisi parmonak kita, satikio dohotu arina nengro. Alai suku cukuma, molo selamaon penatuata, holan pigahalang mati amang, tidak situ. 18. Taba manutulu 20 seda. Hira-hira naik tabanyang do ulaunya kesitua dong rohamu mang tababorak dong. Sukuno do nade. Ini dong. Tabanyang ganun ulau di huriau mang tababorak. Alusiamu mang. Alai itu hatta madokon borhak mahamu di jodohamu asa panguluhon palubakon mangaleon aka pasu-pasu nang dohot aka pangapulion na sumurung di tonga-tonga ni ngulon. Alani di hamuna amanami do tinanami. Omma juju jala soso tu saluhutna akan aporsea na kita partohona di bagasan tikion didok borhap mahita panguluho kaporseaon panguluho pakirimon panguluho kolong didok molonunga mangolui sasitong na disima idota waso dot gugu ni debata na panguluho kita siatikion rodi saliling nililing na. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan debata marhite-hite Yesus Kristus. Debata na husob bahami jalan na hupati bulhami di sadok gulmit ni ngulon ali Tuhan. Hodo debata ojahan ni pakirimun nami. Haroroan ni pangurupion. Dohot mual ni asini roha dohot tanguluan di sadok gulmit ni ngulunami. Mauliate ma Tuhan di bagasan tikion.
Hatam nunga paingot to kami sebagai akan aporsea. Dota kapartohona di bagasan tikyo Tuhan. Asa borhat kami Tuhan. Laho mangulaho do patupahon na kahanguluan. Dohot pakirimon haporsea do tolong. Di sadok portibio nali Tuhan. Asa marhiti Tuhan marsangap po jalan marmulia. Jalai daun naima asi dohot tolong roham. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Didok Tuhan Yesus Kristus, dada hamu mamilit ahu do mamilit tamu, jalahu padiri hamu, asalahu hamu marpabui, jala asamian perbui munai, asa dileho di hamu, nasa si pangido muna, sian amai marhite-hite guarho, martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, di berekodo nuaeng akadongan nami, na jongjong di jolom doho di jolo ni huriamon, na pinilitmu sian tonga-tonga ni huriami, jala naung mangguruhon ruhut-ruhut ni hasituaw ni, saliling ditiki parguruhon nasida. Naeng jalon nasida mapasu-pasu tohonan hasituaw ni sian ho, di bagasan sadarion atong say sahapom maitu nasida asalam tau jala margogo nasida mangulahon hobar tujujum tu nasida di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pangaripunan ni ulaon ni situa hamu aka dongan di huriaon di dahamudo nuaeng dongata na jongjong dison na terpilit bahen situa di tonga-tongata naeng jalon na sida mapasu-pasu siat Tuhani asa margogo na sida mangulahon ulaon na siday atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na perjolo pangula ni huria do na sida mamata-mata hodongan akan na pinasahat tu nasida na hurang ture parange ni manang ise ikop pisangon ni nasiday manang pabuaon ni nasiday itu perhalado ni huria dohot tu padita asa di pature na paduahon madas-das dongan asa ringgas tu parmingguan dohot manakasi alana ubahen nasorop na patuluhon
madasdas danak sekolah minggu asa udopro paupaton manikir akan marsahid jala paturehon akan nariko dinasida dohot nasa natarpatu pasa alai narumikot pasingoton hatani debatatu nasida dohot tu mangyakon nasida tapalimahon mangapuli akan marsak paturehon akan nadangol dohot na pogus asa marpakirimon na mangolu na sida di Tuhani na paunopon manugu-nugu akan na sotumad dari bata akan na lilu asa mubarohana jala asa parsidohon na sida mapersaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus papituhon mangurupi paturehon akka pilihan dohot ulaon narikot di harajaon ni debata ope hamu na hinahulongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus nunga takas di boto hamu pangaripunan ni ulaon ni hasituaw ni naong jinahahon odeng ope naeng takas boto nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaon hasituaw ni di baheni alusi hamu masuk kucukunon do takas di adupan ni debata do di joloni huriana di bagasat tikion na parjulu na ulo do hamu majalo dohot mangaradoti ulaon hasituaon songon na hupa jojor odeng tu hamu na ulo do hamu mangaradoti sudenai sian nasa roha doho sian nasa gogo muna hobar tu hatani debata na ulo do hamu mangaramoti dirimuna do denggad di bagasan nang di humaliang ni huria hobar tu hatani debata molo na uksada rohamuna manguloi dohot marpadato sudenai di jolo ni debata dohot di jolo ni dongat taon alusi hamuma alusna tabigi ma pajahahon ni hatani debata tuaka hasituaw ni Yesaya biduonom ayat 8 semua hatani tu hatta dungi hubegema suara ni Tuhani nama dok ise do suruhonokku jala ise pardalan nami jadi nikuma disoddoau suruma. Yohanes 15 ayat 10 dadahamu memilih tahu audo memilih tamu jala hupadiri ham asalau hamu marparbui jala ala asamian parbuenai asa dileo tuhamu nasa si pangiduamuna sia namai marhite-hite koarbu. Sada Timoteus tulu ayat sada hata haposat doon ulon na denggado pinangido ni na mga lului hasituaon. 2 Timoteus 2 ayat 15 haringgason patuduhon hapurjuon mi di debata songon pangulan na sotarila na padalaton hata hasitongani tigor-tigor. Sada Timoteus pidutolu ayat 2 dibaheni unang maadong dapat sisurahon di situa harajaan ni sada boru-boru maibana marpagotik marroha marhapatunon nalas roha martamue namalo mangajari. Sada Timoteus pidutolu ayat 2 Sada Timoteus tolu ayat 3 unang maho si sobertuak unang pangalisingi alai nalambok bardame jala si polan ni perak. Panurirang Yesaya pitu 52 ayat pitu lehet nai di atas ni akadolok akapat ni parparita nauli na patubegehon hadameon na mamaritahon barita na uli na patubegehon haduaon na madoktusion debatamdo bakit raja.
Ulau ni Apostel 20 ayat 20 atau ramoti hamuma dirimu rodi sadok panggungani ai dipatindang ton di berbadiaido hamu gabe si mata-matai asa di parmahani hamu kuria di Tuhani nadino busna marhite sia mudarna sendiri. Sada Korintus 15 ayat 15. Ope kamu akadong aku nahi naholongan marsihohot jala somu mau mahamu jala lam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani ai di boto hamu do dan magopo halo jauh muna di bagasan Tuhan. 2 Timotius 4 ayat 2 Jami tahun hatai hacok-cokon ditiki naune nang soune pisang paingot apoi mahite-hite nasalambas ni roha dohot pamudayo. 2 Timotius 4 ayat 5 Alai anggoho sandok unang ma mabuk roham taon ma najati radoti natama ulaun ni parbarita nauli sahat ula tohonon mi. Sada Petrus sada ayat 15 alai mangihuton nabadiai nama jauh hamu dohot mahamu gabe badia dinasa parangemuna. Pangungkapon 2 ayat 10b Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hangoluani. Titus sada ayat pitu sahat tua lu ayang gosi tua sadok naso jadi hasurahan naeng masongon juara bagas ni debata unang siula roha-roha unang parpiri-piri unang siso burtuak unang parbada unang parpangomoan sian naso ture alai nabasa martamue nalas roha dina denggan na toman na bonar na badia sirajai dirina. Sada Timotius 3 ayat 12 ia parhobasi ikon harajan ni sada boru-boru akan naumboto manguluhon anakonna dohot bagas nabi. Sada Timotius 3 ayat 8 songonido nang akaparhobas ikon natomado unang merdua hata unang sisobur tua unang parpangomo siadala nasotama. Sada Timotius 3 ayat 7 ikon denggando baritana dihalak na di balian asa unang ibana madabu tubagasan pangisahion dohot sabil ni si bolisi. 2 Timotius 4 ayat 5 alai anggoho sadok unang mamabuk roham taon ma najati radoti natama ulaun ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi. Atong masih jalangan mahita bahwa ho ni padamuna bahwa naulu hamu mangula ulau ni Tuhani rabdo hotami. Sai di pasu-pasu jala di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tod di porbadia maka burjuhon siulomu na pinasahat tuho di bagasan tikyon asa marsangap debata di tonga-tonga ni huriyay. Amin.
Penatua Kosma Siaha. Masih jalangan mahita pabuahon ni padam muna pabuah naulu hamu mangulahon ulau ni debata rap dohot ham. Amin. Di pasu-pasu jala diperrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite to di porbadia maka burjuhon si ulaumu na pinasahat tuho di bagasa tikion asa marsangap guwarni debata di tonga-tonga ni huriyay. Amin. Penatua Polta Kampugulun. Masih jalangan mahita pabuahon ni padam muna pabuah naulu hamu mangulahon ulau ni Tuhani rap dohot tami. Di pasu-pasu jala diperrohai Tuhan debata maho amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tor di borbadia maka burjuhon si ulomu na pinasa tuho di bagasan tikion asa marsangap goar ni Tuhani di huriyai. Amin. Penatua Hendrik Pribadi Tambunan. Kita bernyanyi dari nyanyian Mengasihi Melayani. Mengasihi lebih sungguh
Hamu aka dongan di hurion, jakkon hamu manasida di bagasad dame dohot las niroha, sudi mahitau margugu manangyakon nasida, asa menjadi ulaun nasida, huhut makrohon hasangapon digowarni Tuhatta. Balik tu altar. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho, ala asini roham di akka dongan namion, saita baima tunasida akka silehon-lehon nito di parbadia, asalam marroha jala margugu nasida mangaradoti tohonan, nasahat tunasida di bagasan sadarion. Asima roham dohot di sude ruas ni huriam. Asalam hotma hapor siaw ni nasida be. Jala lam ture parangin ni nasida mangihut toko. Sungguli marohanami. Asa masih haholongan. Unang adopsi picangot dihami. Asalam rarat harajomu. Jala marmulia guarmu na badiai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Silakan perjulu maka perhalal hudu. Ya. Tunggu. Marede mahita sian nomor 400 diploma mesel 1. Hatani debata paborhatita lau pasatun peliata. Sian Jonasada ayat 10 songonom magidop. Jadi mabiar situ tuma akka jolmai mida Jahoba. Laos di pelehon pelean tu Jahoba. Jala marbaga-baga nasida tu ibana. Ido sahatna tapasahat ma peliata.
Rima hita jongjong saluhutna. Pasahat ma pilihanon tu aduban ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauli utus. Di son pasahatami do pilihan hamalateon nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pilihanong gabi dala panidangyon. Parsaurat do tulaw na siniroha di huriamon. Bain mangulu nami gawi pilihan na hobar tulo mangiroham. Jala persidohot parohon harajommu. Holong hasitong adohot adamemu di sadok portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asa saya toktong madok mauliate tuho. Di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajom, say saut malomon roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehom madihami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadami jalu hamu pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaur hom madamena tutod di munabi. Amin.